Buenas mga ka-Dateliners. Cerca de un mes, ¿no? Desde pone bajo con el ciudad na ECQ, donde gane este mga tiempo at kita na centro del pueblo, donde el este oye aton ciudad desde del day one hasta este mga tiempo yan tiene curfew, no hay quien ta puede entrar aquí na pueblo, maskin quien el ta puede lang mga bira-bira mga personas del barangay, de este mga pulis y personas del media. So tagi kita na centro del ciudad para mira kita si Pakilaya este o este gane situación aquí. Si puede ustedes mira este el Climaco Avenue, ¿no? Este el Paralio o na bombero, mientras este aquí o el Governor Lim, Paralio este na sa mga City Medical Center. Este también el parte también del Climaco Avenue, Paralio na City Hall. Mientras este camino aquí Governor Lim, Paralio este na Changi Publico, Paralio na Magay. Este el JS Alano, no, el Jaton Changi Publico, estaba no hay paste coronavirus aquí na ciudad. Este mga ora, mga madrugada, no, tiene mga ventero de gulay aquí at taman display, no, con este camino taman display sila con di ila mga gulay aquí sila ta liba y ta vende sila hasta a las 4 del madrugada. Pero este mga tiempo no hay ningunos quien aquí, no, kay suspendido gane el mga viaje y por caso con el curfew. Y este también el entrada para lina Changi Publico. Aquí sila taman pila para entra na jaton Changi y ang mga nagatabi siya ki el police y soldado, no, taman pila el mga vivientes ali y taman sanitize anay kanila antes sila de puede entra adentro del Changi. Este también el jaton camino para na City Hall. Talil mga cuantos el mga service del police channel bus standby para si channel mga quien nisita para munta el mga health workers puede munta, pero tamire este mga tiempo no hay que por casa no hay man siguro ka ara quien tali afuera kay tamire ilan solo el takina pueblo este mga tiempo. Okay, kal mga ka-dateliners, no, hel jaton centro del ciudad, madrugada, este mga tiempos tali na mga siguro alas 12 del madrugada es el jaton centro del pueblo. No hay ni gente, no hay quien ta camina no camino. Yo lang el takio este mga tiempo tan runsyada na jaton centro del pueblo. So takio del eteo na dimio detrás aquel poco claro el luz, el bomberos alino, y también para kio jaton Climaco Avenue. Tala el cerita arde la luz amo kel el alana Sunken Garden onde taman tambay el jaton maga police is all daw, talilan sila. Amastel jaton este o video para este madrugada aquí na centro del pueblo, que tadali mira con ustedes que no hay gente quien ta puede anda aquí na ciudad mas kinansinal hora. Siguro mag alas 4:30 para alas 5, talial jaton mga changgero changgera para mangkompra, no. I hindi mas pwede man lusot namin el mga de barangay kahit ablal pulis ke pwede man sila kumpra, no, mga ila mga gulay na ila barangay lang tsene man ala mga jutay changge para pwede sila kumpra cosa sila tanisita para na ila casa. Y también tsene mga tienda o groceries también ali na ila mga lugar. So siguro queda menos el mga gente quien entra aquí na pueblo por causa gani estrictamente ta conduci el checkpoint chequeada del jato mga vivientes, siguro este día el acá 3 días ya, no, del mga chequeada si con el mga vivientes por entra aquí na ciudad, aquel no hay cosa ganisita hindi mas sila ta permite entra aquí na jaton centro del ciudad para menoral gente ki kita entra na mas bueno kel para hindi mas mantapon na enfermedad el jaton mga vivientes ali para pwede kita desaleja con este jaton problema. So maste mag jaton mga ka dateliners el isita lang kita kung cuidado firme. So Estela Jose Desmarcada, si Emil Tuban, Paboria, man like, man subscribe na jaton channel para pwede kita continue con ustedes dale el mga videos ke o mga notisya ke channel kita.